Karena kena shadow ban aku repost. Zaman udah luar biasa canggih. RAM laptop kamu cuma 4 GB. Cuy, balonku aja ada 5 anjir. Tapi tenang, ini dia cara nambah RAM sampai 4 kali lipat gratis. Kamu buka di PC, Properties, Advanced System Settings, Advanced Performance Settings, Advanced. Nah, virtual memory adalah bagian di dalam hard disk yang dipakai seolah-olah dia adalah RAM. Change. Nah, ukurannya itu 1,5 sampai 4 kali dari RAM yang kamu pakai sekarang. Punya aku 8.000, jadi 1,5-nya 12.000, 4 kalinya 32.000. Tinggal set, oke, dan mantap.